we have a heartline from Qinshan in Taiwan, also known as Formosa. 今天要跟大家分享的是关于我收编了11年多，去年已回到师父新乐土的爱犬族人素林。他是2010年我自职场退休前，在通勤路线上偶然相遇的一位浪浪。大部分的柴犬族人都很有个性，自领养回家开始，素林就跟着我吃纯素，也跟着一起收看无上师电视台。他总是默默趴在前面，那样子就像是打坐，最后倒下也跟同修雷同。我和子女每天带他外出散步3次，也经常出游。通常他自己在家也很独立安静，总在沙发上期待我们回家，给每天回家进门的家人热烈的欢迎式。就这样长达11年多，陪了我们全家人度过了无数美好的时光。只是柴犬族人罹患失智症的比率偏高，由于素林是领养回来的，我们并不知道他的确定年龄。随着时间流逝，最后的1年多渐渐退化，这样只令我们对他加倍疼惜。师父来接的那一天，素林借着0520的天选时刻，回应了我们心中万般的不舍。感谢师父的带领，我们更惊喜地发现素林火葬后留下了无数的舍利子。我们用紫水晶保留了最大的一块舍利花，其他的以树葬的方式存放在自家阳台。素林去师父的新乐土1周年了，我才能收起离别的伤痛。感谢在世时的长久陪伴，也相信我们重聚的一天很快就会来到。爱你哟，金善，来自台湾福尔摩沙。 Loving Qinshan, thank you for sharing your story of devoted Su Ling with us. We understand the pain that is experienced when a dog family member departs for the next realm. Our hearts go out to you, and we hope you find great comfort in knowing that our caring master has watched over Su Ling's soul. May you find joy in your memories of your beloved Su Ling, and may all Taiwanese or Formosan people know the great blessing of having the love of a dog person. Supreme Master TV Team. Vegan, 'cause the world needs lasting total peace.